Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua tus. Ntawm no kuv yog Neeb, zoo siab rov qab los ntsib nej nyob rau hnub no thiab. Yog koj los tshiab txhob nco qab subscribe rau kuv qhov channel thiab koj like daim video no no ho like thiab na. Ces hnub no kuv yuav los qhia hais tias yuav paub tau li cas hais tias ib lo lus no nyeem muaj tsawg lub suab thiab nws ho, thaum lawv nyeem es lawv sau ne nws ho sib nrug li cas no na yom. Ces kuv yuav los qhia qhov no rau nej na, vim tias peb kawm ntau mus ntau mus ces Meskas cov lus no nws tsis zoo li Hmoob cov, koj sau ntawv koj nyab vaj ces txhua txhua lo lus muaj tib lub suab ces mam li mus rau tod, mus rau tod, nws tsis zoo li ntawd na yom. Ib lo lus no nws xam maj muaj li ob peb plaub lub suab nyob rau hauv ces ua rau koj yuav tsis paub na. Ces qhov koj yuav kawm tau cov lus ntawm no no ces yog koj los mloog ntawm cov neeg Meskas lawv hais na. Lawv hais thiab koj mus siv lub Google Translate ces nws yeej qhia lub suab hais tias nws muaj pes tsawg lub syllables nyob rau hauv na yom. Qhov suab no ces Meskas hu tias syllables na. Yog koj cia li pom li qhov koj nyeem xwb tej zaum koj yuav tsis paub, tiam sis koj yuav tau mus mloog hais tias lawv nyeem ne lawv ho nyeem lub suab zoo li cas, muaj pes tsawg lub suab nyob rau hauv. Qhov no yog koj tsis mloog na, koj pom xwb, koj yeej tsis paub li na, koj yeej tsis paub li yog tias koj tsis mloog lwm tus hais thiab koj tsis xyaum los hais ntawm koj tus kheej na yom. Ces koj yuav tau xyaum ua ntawm koj tus kheej na. Ua yam yus twb ua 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 yus ua tsis tau lawm mas yus mam li mus noog hais tias yog kuv tsis to taub yog vim cas kuv ho tsis to taub qhov no ne no na yom. Ces nej muaj ib co nej sau ntawv tuaj rau kuv no ces nej twb tsis, kuv tsis paub tias nej ho saib kuv cov video ntev npaum li cas los lawm na, tiam sis kuv kuj tsis paub thiab. Yog nej tsis tau saib nej twb tsis tau ua los ntawm nej tus kheej, nej cia li tuaj noog kuv hais tias yuav kawm ntawv li cas thiaj yooj yim xwb. Tsis muaj ib yam yooj yooj yim uas peb yuav ua tau yooj yooj yim na. Tsis muaj ib yam tias koj cia li ua kiag xwb ces koj cia li tau na yom. Ces hnub no kuv qhov lus noog rau koj ces tias koj twb ua tau tsis qhov lawm, koj twb saib tsis qhov video, koj twb xyaum lawm, koj tsis nkag siab ne, koj tsis nkag siab qhov twg, koj puas tau nqis tes ua na yom? Yog koj twb tsis tau nqis tes ua, koj cia li tuaj noog kuv xwb tias yuav kawm li cas xwb ces kuv hais rau peb tias txhua yam no yog koj tsis ua na, tsis muaj hnub koj to taub li na. Koj tsis ua ces koj yeej tsis paub li os. Kuv txawm hais qhov ncauj ua kua tas los koj tsis ua koj yeej tsis paub li. Yog hnub no koj sau ntawv tuaj rau kuv tias kuv kawm txog qhov no kuv tsis to taub lo lus koj hais li no yog txhais li cas thiab no, thiab qhov no yog sau li cas kuv tsis to taub no mas kuv pab tau koj na. Tiam sis koj cia li tuaj noog kuv tias es kuv yuav kawm ntawv li cas li ub li no xwb ces kuv, qhov no yog koj tus kheej, koj yuav tau noog koj tus kheej tias kuv yuav kawm li cas kuv thiaj to taub no. Tsis yog kuv os, vim kuv twb qhia rau koj lub xuj vib thi puag tom hauv paus tuaj ne. Ces koj puas tau paub tag cov lus kuv hais ntawm no mas? Yog kuv cia li qhia kiag rau koj tias ua li no li tod, yog koj tsis paub tag nrho txhua yam kuv hais no na, koj tsis paub na, kuv txawm qhia rau koj los yeej tsis vwj na. Ces koj lub hauj lwm koj yuav tsum tau paub txhua txhua lo lus kuv sau ntawm no na. Paub txhua txhua lo koj pom li los koj yuav tsum paub tias lo no txhais li cas tag ces kuv mam nrog koj tham. Yog koj nyoo swb ua ntej lawm ces qhov no nyob ntawm koj xwb na. Ua ntej koj yuav tau ib yam tsi tej yam khoom zoo zoo, cov laus yeej txwm tias txiv ntoo nyob chaw siab. Tsis muaj yam yooj yooj yim rau peb li na. Kuv tus kheej kiag kuv twb tuaj Meskas tau xya lub xyoo no lawm, kuv nyuam qhuav txawj li no xwb, tiam sis kuv tsis nyob twj ywm, kuv kawm ntawv na, kuv kawm ntawv thiab kuv kawm tom school los kawm npaum, saib video los saib npaum, nyeem ntawv los nyeem npaum na. Kuv tsis yog tias nyob nyob es kuv cia li tau os. Thiab kuv yog tus neeg kuv yeej hais ncaj tias kuv tsis tub nkeeg na. Kuv lo twg kuv tsis paub kuv mus nrhiav na. Kuv tsis yog tus neeg es kuv cia li tsis paub ces mus kom lwm tus ua rau kuv no. Qhov no tsis muaj hnub koj tau li na. Nco qab ntsoov tias tib neeg txeeb tau txhua tsav txhua yam nyob ntawm koj, tab sis koj txoj kev txawj ntse lawv txeeb tsis tau na. Ces qhov no koj yuav tsum tau muaj na, thiab lwm tus los lawv yuav muab tsis tau rau koj thiab, lawv tsuas hais xwb. Yog koj tsis ua koj tsis muaj hnub tau li na. Ces hnub no peb yuav los kawm txog ib co vocabulary thiab es kuv yuav qhia koj tias lub suab nyeem li cas na. Ok, ces lub suab, peb yuav kawm lo lus no ntej os. Lo lus no xwb koj pom koj nyeem li cas? Lo lus ntawm no nws nyeem tias bargain na. Bargain, bargain. Muaj tsawg lub suab? Muaj ob lub suab nyob na. Meskas hu tias syllables no na, syllables. Ok, bar, ces mam li gain no na, bargain. Koj pom tus no yog tus niam ntawv, Ces koj cia li nyeem qhov no nrog qhov no koj nyeem tsis tau, that's why qhov no thiaj mus nrog qhov tom no xwb. Ces qhov gen no nyeem tau lawm, muaj ob lub suab nyob ua ke na. Ok, ces lawv hu tias two syllables no. Txhua txhua zaus koj pom ib lo lus koj hais lawm koj tsum tau suav tias nws muaj tsawg lub syllables nyob rau hauv koj thiaj nco qab na. Piv txwv kuv twb hais lo lus tias conversation. Koj nco lub suab xwb na koj xam maj sau tau na. Con qhov no, ver, v, tus vo vin ces v no ces koj paub na tias tus vo no na. Ver, e, se, tion, e, se, tion. Ok, conversation. Yuav kom koj nyeem tau ntawv Amelikas koj yuav tsum tau paub tias nws muaj pes tsawg lub syllables los yog pes tsawg lub suab nyob rau hauv lo lus ntawm no na, es koj thiaj li nco tau na. Yog li ntawd thaum lawv hais ceev ceev lawm ces ua rau koj thiaj nco tau. Thaum lawv sau lawm, lawv yuav tsis nyab vaj na, cov no nws yog tib lo xwb os. Tib lo lus ua ke xwb tab sis nws muaj peb plaub lub suab nyob rau hauv na. Conversation, plaub lub syllables nyob hauv. Bargain, nws muaj ob lub suab nyob rau hauv. Yog tias bargains, muaj tus s no los nws yeej yog ob lub suab xwb. Tus s no lub suab twg los xij yog nws ntsiag to tsis tawm sab nraud ces lawv tsis suav na. Lawv only suav cov suab uas tawm rau sab nraud xwb. Bargain, conversation. Yog koj tsis nyeem li no koj pom ntau npaum no kuv kom koj hais koj puas to taub, koj puas paub hais rau kuv, thiab koj puas spell tau rau kuv mas? No, koj yuav tsum nco ib qho, ib qho tas, ib qho li no ho, koj yuav tsum tau paub li no ho, xov npoj ncig li no ho. Koj yuav tsum paub li no ho, conversation. Qhov tion no koj txawm pom nyob qhov twg los nws yeej nyeem lub suab tion na. Xab laj es xe, ver, er, vo, ver, con, con. Koj pom lo lus on, on, ces con, tej zaum lawv yuav hais con tiam sis qhov no lawv tias con no na, ok. Ces koj pom li no ces koj yuav tsum nyeem hais tias nws muaj pes tsawg lub suab nyob rau hauv na, vim peb mus ntev zus ntev zus ces koj yuav tsum tau paub li no. Ho koj pom tias house, house no muaj tsawg lub syllables nyob hauv? Ib lub xwb na. House, house, ok, house. Qhov no tus i no nws tsis nrov na, nws tsis tias house los yog tias house, nws tsis hais li no na. Nws mus ua ke xwb, vim qhov no yog ib qho lub suab ua ke lawm. House, lossis yog lawv yuav sau tias spouse. Qhov no yeej nyeem li qub xwb na, tsuas yog lawv hloov qhov no xwb na. Spouse, spouse, house. Ok, ces nco qab ntsoov tias qhov no nws mus ua ke na. Qhov no silent xwb. Nco qab ntsoov tias Mis Kas cov ntaub ntawv nws yeej tsis tricky, nws cov cov nyom tiam sis nws kuj tsis follow nws qhov kev rule all the time thiab nws kuj tsis raws lub lav xuj all the time. Tiam sis koj lub hauj lwm yog nco qab tias thaum nws siv li cas, lawv hais ho txhais li cas, sau li cas xwb. Lub lav xuj tsuas yog lub hauv paus rau koj xwb na. Txawm nws tsis follow lav xuj los koj txhob tias ua cas tsis follow no, tsis follow tau, kuv tsis to taub li os. Koj kav tsij lov koj tus kheej xwb, cia li yuav tias ok, ua li mas yuav li koj hais mas. Ces koj nkag siab na, yog tias koj pheej tsis kam lov koj tus kheej mus ua li qhov lawv pom lawv qhia tuaj rau koj ces koj tsis to taub na. Ok, ces bargains, lo lus bargains no nws yog dab tsi? Lo lus bargains no nws txhais tau ntau ntau, nws txhais tau ob lo diam na. Tej zaum nws yuav yog noun, tej zaum nws yuav yog noun, yog nws yog noun no ces yog ib yam li piv txwv hais tias nws sau tias an item offered for sale at less than the usual price, an agreement between a buyer and a seller. Bargain no yog ib qho kev toj las kha na, nws yog ib qho kev luv nqi na, kev sib kam, koj toj koj luv lawv nqi ntawm lawv na, txoj kev sib luv nqi na. Yog nws yog noun no ces nws yog txoj kev sib luv nqi os, sib luv nqi. Piv txwv kuv tuaj yuav koj lub dib, koj tias ua lub dib no 5 duas, tiam sis kuv muab koj luv ua, muab luv ua 3 duas lawm xwb. Ces neb txoj kev sib tham sib kam pom zoo ntawd yog qhov bargain na. Ho yog hais tias nws yog verb, verb yog dab tsi? Yog nws yog verb no ces nws yog txoj kev koj mus luv nqi, koj mus toj laj kha, yog the action koj ua. Txoj kev luv nqi no mas txhais tau tias neb txoj kev sib pom zoo ntawm qhov kev luv nqi. Tiam sis yog tias bargain yog verb no ces txhais tau tias koj mus luv nqi ntawm nws na. I bargain, koj bargain es ib yam li tias koj mus kom lawv luv rau koj na, koj yog tus ua, koj tus hais rau lawv na, koj mus toj laj kha na. Ces li no nws txhais mus li no na yom. Conversation, conversation yog kev sib tham lus, kev sib tham lus. Qhov conversation no nws yog noun na, nws yog noun. Ces qhov qab no yog house, house no yog lub tsev, nws yog lub tsev rau tib neeg nyob. Spouse, spouse yog koj tus txij nkawm sab tod na, koj tus poj niam los koj tus txiv los lawv tsis hais li ntawd, lawv cia tias spouse yog koj tus txij nkawm xwb na, ok. Ces yuav ua cas koj thiaj paub na? Peb cov Hmoob mas peb sau mas piv txwv li no, koj pom Hmoob na nws sau nws kem, qhov no ces nws ua ib lo ib lo ib lo no. Tiam sis koj tias I learn conversation. I learn conversation. Koj pom qhov no nws yeej tsis nyab vaj ne, nws yog kiag tib lo loj li no ne, tiam sis nws nyab vaj qhov no. Ces thaum koj hnov kuv nyeem, koj hnov kuv hais ces koj pom kuv hais no ib ob, ces no ib lo ob lo xwb ces peb plaub tsib rau nyob ua ke no xwb. Koj pom plaub lo lus no nyob ua tib pawg li no xwb. Conversation. Yuav kom koj sau tau, koj nco tau, koj yuav tsum tau nco tias nws muaj pes tsawg lub syllables nyob rau hauv na. Pes tsawg lub syllables los yog pes tsawg lub suab. Peb hu ua li ntawd na, peb hu suab lawv hu tias syllables na. Ib lo lus nws muaj plaub lub syllables nyob rau hauv. Koj yuav tsum tau paub li no koj thiaj li nco qab os, ok. Curious, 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 curious. Curious no ces yog adjective. Curious, curious. Nws muaj ob lub suab nyob hauv no. Curious, curious. Tus no muaj ke, qhov ntawm no mus rau qhov ntawm no na. Curious. Lo lus ntawm no nws tias curious, curious ntawm no nws yog adjective na. Curious no nws muaj ob lub suab nyob rau hauv, nws muaj lub suab nyob rau hauv. Ces koj yuav los sau li no na yom. I am curious about English. Nws yog adjective ces nws yeej muaj qhov am los yog be verb no nyob ntej nws tas li na. I am curious about English. Nws txhais tau tias koj yog ib tug neeg uas koj qhov kev xav, koj xav xav paub na, koj qhia txog koj tus kheej tias koj xav paub txog ntawv Meskas na. I am curious, curious ob los na. About, about los kuj yog ob lub suab nyob hauv thiab, about los kuj yog ob lub suab, English los kuj yog ob lub suab nyob rau hauv thiab na. Ok, kuv xav paub txog ntawv Meskas. Curious no ces yog koj xav paub xav pom, koj lub siab kub lug rau yam ntawd na. Ok, ces curious. Exchange, exchange ntawm no yog dab tsi? Exchange no nws ua tau ob qho na. Exchange, nws muaj tsawg lub suab? Muaj ob lub suab nyob hauv na. Exchange, exchange, exchange. Qhov change no na, qhov no nws tsis muaj suab, tus e ntawm no silent xwb na. Tej lub sij hawm tus e no nws kuj nrov suab thiab tiam sis feem ntau no ces nws tsis nrov yom. Koj pom qhov no exchange, exchange, strange. Ok, exchange, strange. Exchange ntawm no yog txoj kev sib hloov pauv. Piv txwv tias kuv muaj lub tsho xim liab, koj muaj tsho xim xiav, wb sib pauv na. Qhov kev sib pauv no no ces lawv hu exchange na. Exchange no nws yuav ua tau verb los yog ua tau noun tib si os. Ok, ua tau verb ces nws yog txoj kev koj muab nyiaj coj mus pauv khoom. Ho neb txoj kev sib hloov pauv, ub sib hloov pauv no nws yog txoj kev na, yog noun no ces yog koj pom tias noun no ces nws yog txoj kev hloov pauv, txoj kev sib hloov pauv. Yog koj pom verb no ces koj coj mus pauv tus neeg rau qhov na. Ok, ces yog exchange. Ces qhov no yog strange. Strange ntawm no nws muaj ib lub syllables nyob hauv xwb na. Qhov S no lub suab no nws tsis tawm na. Strange no yog peb tug niam ntawv nyob ua ke. Strange, strange, tib lub suab xwb, tus lub suab S lawv tsis suav. Strange, strange, strange no ces txawv txawv yom. Txawv txawv pab laj, nws txawv txawv na, nws lub txawv txawv. Ua cas hnub no tus neeg ntawd lub txawv luaj ne, cas nws txawv txawv ne? Nws coj tau tus txaus ntshai, nws coj tau tus cwj pwm txawv txawv tsis zoo ib yam li tha mab das na, ces lawv hu tias strange no na, ok. Ces qhov qab ntawm no yog habit. Habit. Qhov habit no muaj ob lub suab nyob hauv na. Xa la a ho ha, e bit, habit, habit, habit. Habit yog tsi? Habit yog ib qho noun na. Ib qho noun na yom. Nws lub luag hauj lwm yog noun na, tiam sis mas nws txhais hais tias nws yog koj tus cwj pwm uas koj ua li qub tas li na. Habit thiab routine yog tib lo xwb na. Routine. U ro ru, routine, routine, ob lub suab nyob hauv na, ob lub syllables nyob rau hauv yom. Syllables na, syllables no koj mam mus ntaus hauv Google hais tias nws yog dab tsi no yom. Exchange, ob lub syllable na. Qhov no nws muaj nws, qhov no nws muaj nws los ua ke na. Syllables yog ob lub syllable. Strange ib lub xwb. Habit, habit, ob lub thiab. Routine, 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 routine los yog tus cwj pwm thiab xwb na. Tus cwj pwm yam koj ua li qub tas li tas li na yom. Qhov thib, qhov qab no no ces nws kuj tias, ces qhov ntawm no na, qhov ntawm no nyeem hais tias lifestyle, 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 lifestyle. Muaj tsawg lub suab? Muaj ob lub xwb na. Koj pom life, life muaj ib lub xwb. Style, qhov no mus ua ke xwb na. Qhov no mus tib lub suab xwb, style. Ile no, ile lub suab mus ntawd mas ile ces style, style muaj ob lub syllables nyob hauv xwb na. Lifestyle. Qhov koj yuav nyeem kom tau ntawm Meskas meej no ces koj yuav tsum paub hais tias lub suab ntawm no na kawg rau tus no yuav nyeem cas. Life, life, tshuab tshuab na, life, style, style, style. Koj yuav tsum tau paub nyeem no na. Lifestyle yog tsi? Lifestyle ces yog the way a person leads his or her life. Koj lub lifestyle ces niaj hnub nim no koj ua dab tsi xwb, koj noj li cas nyob li cas, koj hnav li cas na, ok. Koj lub lifestyle na. Ok, ces qhov hauv qab ntawm no no ces yog over, oversleep, oversleep, oversleep. Koj pom na, qhov kuv nyeem tau ntawm Meskas meej thiab koj yuav nyeem tau ntawm Meskas meej. Koj pom over, kuv yeej tseem hais tus er no na, ces kuv mas sleep, sleep, tseem nyeem lub suab p nrog thiab. Es koj tsis nyeem no koj thiaj hais lus Meskas meej na. Over, er, koj pom qhov over, kuv tseem hais qhov over na, kom kuv lub suab kawg li qhov kuv hais tau na yom. Over, kom kawg nkaus li koj lub suab na. Txhob yog koj tias over, over, koj hais no xwb ces nws sai dhau los yog koj yuav tias over no los yeej tau thiab, tab sis tsis nij hais ntev ntawd koj tias oversleep. Li ntawd na koj tsum hais kom kawg yus lub suab li qhov yus hais tau na yom. Oversleep. Koj pom, kuv tsis lam tau hais nuav mog, koj pom tus no qhaws ncauj li cas, muaj tus s no los kuv xav maj hais, tus no kuv xav maj hais tib si na, yuav kom koj hais lus Meskas meej koj tsum tau hais kom tas cov lus ntawm no na. Oversleep, oversleep. Tej zaum koj xav tias ua cas nyuaj luaj li os no, Meskas lawv yeej hais li ntawd tas li na, tiam sis koj tsis mloog xwb. Yog koj mloog koj yeej paub tias ua lawv yeej hais li ntawd sav. Koj qog lawv qab xwb, koj qog lawv qab tab sis koj paub tias koj tsum hais ib yam lawv hais. Es txog tom no lawv qhaws qhov ncauj sav es koj thiaj paub qhaws qhov ncauj. Koj ces oversleep, oversleep, tsis thwj, oversleep, no, over, sleep, sleep, sleep. Qhawm qhov ncauj tib si na. Ok, over, sleep, over, sleep. Muaj tsawg lub syllables? Muaj peb lub na. Over, kuv twb koj tias lub suab s no tsis suav no ne. Ob lub no muaj ke xwb na, ces qhov e no, o, er, e no na, o, er, e, over, sleep, over, sleep. Over sleep no ces koj caw moo hais tias koj sawv 8 moos tab sis koj sawv 9 moos, ces koj pw lig tshaj qhov koj hais lawm na yom. Ces over sleep koj pw ntau, koj pw ntau dhau lawm na, ok. Over sleep ces koj pw tshaj qhov ves las uas koj caw rau koj tus kheej na, koj pw tshaj ntawd na, over sleep na, ok. Over sleep, over sleep yog tsi? Over sleep yog ib lo verb, ok. Nws yog verb, pw lig tshaj li qhov koj hais kom koj sawv tau los lawm, ok. Ces qhov thib hauv qab ntawm no ces yog schedule, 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 ok, schedule, schedule. Muaj tsawg lub syllables koj sim xav saib. Muaj ob lub syllables na. Ok, qhov no na nws yog cov niam ntawv no mus ua ke xwb na. Ces xab lab e nyob ntawm no ne, koj pom qhov no yog lub suab na. Schedule, thaum twg koj pom d thiab u ces nws ntsus nws tawm lub suab tus ntso li no na. Ok, schedule, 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 schedule. Koj pom nws twb tsis hais nrov ne. Schedule, ob lub syllables na. Schedule, schedule, schedule no yog tsi? Schedule no yog ib lo verb na, ok, lossis nws kuj yog noun tau thiab. Nws yog verb tej lub sij hawm nyob ntawm koj mam saib tias verb ua hauj lwm ntawm twg, noun ua hauj lwm twg. Verb no ces koj hu mus schedule na. I want to schedule an appointment. Kuv xav schedule ib qho appointment ces koj xav hu mus teem caij ib lub caij koj mus ntsib tib neeg na, schedule no yom. Ho koj cov schedule no ces txhais tau tias koj cov caij nyoog koj muaj ntawd na, koj puas qhib lawm no, ces nws siv tau ua verb thiab ua noun tib si na, ok. Schedule, schedule, wow, wow, ntawm no xwb, schedule, ok. Koj puas confuse thiab? Ok, ces schedule thiab schedule. Ces tas li no lawm xwb na, leej twg tsis to taub ntawv Meskas no ces nco qab ntsoov hais tias ntawv Meskas tej zaum yuav muaj ib lub syllable xws li tias ib yam puag ta kuv hais ib yam li kuv tus kheej na, I no yog ib lub syllable los yog tias house no yog ib lub syllable, phone ib lub syllable, marker ob lub syllable, marker, marker, marker lossis yog tias market, market, book, book, ib lub syllable xwb. Ok, ces ob lub syllable, ob lub syllable, over, sleep, peb lub syllable, over, sleep, peb lub syllable, conversation, plaub lub syllable. Ok, ces koj nyeem li no koj thiaj li to taub na. Ces marker yog tus marker no. Ok, ces hnub no los ntsib nej li no xwb es yog hais tias leej twg ho tsis nkag siab no los sau ntawv rau hauv qab na. Lo lus kuv tias kom nej sau ntawv tuaj rau kuv los yog nej noog kuv ntawd, yog tias koj kawm tsis to taub txog qhov twg sau tuaj rau kuv xwb, yog tias koj yuav noog kuv txog ub txog no ces kuv tsis paub qhia rau koj na, vim tias koj twb tsis tau ua tau lub hauv paus tuaj ne yom. Ok, ces hnub no los ntsib nej li no xwb, yog leej twg ho nyiam no ces ho like thiab subscribe and also drop koj qhov comment rau hauv qab hauv na. Lwm zaus kuv yuav los ua txog daim video ib tug brother koj request hais tias kom kuv ua txog hais tias hoob nab yog dab tsi, sister, brother, nus muag tej no ho hais dab tsi, kuv yuav los ua txog daim video li no na. Ces peb twb kawm cov nyuaj nyuaj tag lawm ces kuv rov qab mus rau cov yooj yooj yim na yom, cov yooj yooj yim na, kom nej ho to taub vim kuv twb qhia lub xuj nyuaj nyuaj rau nej tag lawm ces kuv los qhia cov yooj yooj yim rau nej na, kom nej ho to taub thiab yom, rau qhov nyuaj li nyuaj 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 ces ua rau nej nyuaj siab thiab. Ces Los ntsib nej no xwb es muaj dab tsi ces peb mam sib ntsib dua, nyob zoo, bye bye.